Amigos youtubers, en esta ocasión tenemos una 2002 GMC Sierra 1500 con el motor 5.3. Esta es una belleza de motor de carro, en realidad me refiero al motor y eso. Tiene un check engine light en el tablero. Sí, me dice que está abajo de coolant también en el tablero de información, pero ese check engine light o service engine zoom es lo mismo. Nos indica que hay alguna falla, entonces la hemos escaneado, ¿sí? Y aquí se puede ver en el powertrain o lo que es la computadora, dice que hay una falla. Hay otra en el fuel sensor, no tiene mucho que ver eso, pero bueno, el body control hay también otra falla, pero lo que nos interesa es el primero, porque tiene una falla de no se puede escuchar ahora, pero está prendida la camioneta y tiene una falla de que tiembla mucho, sí, entonces tiembla mucho el motor y vamos a ver qué es. Entonces vamos aquí a mirar qué es el código que nos enseña, sí. Vamos a donde dice travel codes, vamos a leer los códigos. Ok, vamos a decir el powertrain, dice que hay una falla y el código que nos da es el P0300, que es un Engine Misfire Detect. En realidad la explicación correcta sería Random Misfire o Multiple Misfire. ¿Qué significa eso? Significa que hay una falla de chispa o de misfire, que no está quemando bien, que no está chispeando bien, que no está quemando bien algo, más de algún cilindro. En este caso son 8 cilindros, sí. Voy a hacer que ahora vamos a regresar para atrás. Okay. Vamos a regresar hacia atrás y vamos a borrar ese código, sí. Le vamos a decir que lo borramos. Nos pregunta si lo queremos borrar, le dijimos que sí, efectivamente lo queremos borrar. Entonces en la pantalla se borra eso. Si es algo recurrente, esto va a volver a suceder, pero como el P0300 es un código general, por decirlo de una manera, que no nos indica exactamente qué es la falla. Dice que hay misfire, multiple misfire, pero no nos dice exactamente dónde. Entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer? Vamos a ir de aquí a donde dice live data o datos en vivo y vamos a ver los datos del motor, que es lo que estamos viendo en la transmisión, no por ahora. Nos vamos a dar ahí, vamos a ver los datos en vivo y como sabemos que es datos de misfire, ¿sí? Queremos saber cómo está el misfire aquí. Ok, vamos a ver. Ok, aquí tenemos el problema. Si nos indica que el cilindro número 1 hay 0 misfires, no hay nada. En el 2 tampoco, en el 3 tampoco. En el número 4 sí hay misfire, sí hay falta de chispa.